بشویم دهن ز مشک و گلاب اونو ز نام تو گفتن کمال بے ادبیست. 1,000 times if I washed my mouth with musk and rose, yet I would not be worthy to say your name even so. Allah ki सरताब कदम शान है ये इंसान ही इंसान वो इंसान है ये सरताब कदम है तने सुल्तान ज़मन कदम है तने सुल्तान ज़मन